Oh my god, it's so slow. Aku akan buka di mobil. Tuh, ya. Dan aku ada di mobil dan kalian harus tahu apa yang aku beli. Aku membeli satu item sih karena itu mahal banget. Jadi ya ini aku ada ininya, itu satu item doang. Kalian gak boleh lihat. Ya. Stiker. Where is the sticker, mommy? Oke. Ini stiker squishy shopnya. Ini aku kumpulin, jadi aku ingat aku udah berapa kali ke squishy shop. Tada! Aku beli Bunny Cafe. Baru. Lucu banget packagingnya. Ini banget. Ada IG-nya. Oh enggak ada. Jadi ini tuh Bunny Cafe. Ini tuh lucu banget pokoknya dan belakangnya itu Bunny Cafe Open Life is with Bunny Cafe dan ya oke. Jadi ya ini shopping bagnya tapi nggak ada logo lagau. Oke ya, jadi let's open it. Ini aku buka. Oh my god, wanginya kayak strawberry banget. Bunny Cafe-nya di belakang. Ini ada tulisan Bunny Cafe di belakang kepala bunny-nya. Oh my god, wanginya enak banget. Mami have ini enak banget kayak shampoo gitu wanginya. Ya, let's squish. Ini agak hard sih. Oh my god. Wanginya itu kayak bubble gum. Oh my god, wanginya bubble gum. Ya. Aku ke botani cuma mau squishy doang aja pulang. Ya. Dan ini ya. Mama lihat mama. Oh, ini lucu banget. Wanginya itu enak banget. Dan ini aku editnya maaf kalau nggak bagus ya. Soalnya aku tuh lagi di mobil dan aku susah ngeditnya. Buat kalian yang nanya aku ngedit pakai apa, ada di description box. Oke? Dan musically aku, IG aku, semuanya ada di video aku. Tapi bukan video ini. Ya, itu lucu banget kan Kak. Dan di sini stiker sininya ada banyak juga. Yang warna pinknya tuh wanginya kayak bubble gum. Yang putih sih bubble gum juga, cuma lebih strong gitu. Lucu. Strawberry ya kalau wanginya enak banget. Oh my god, wanginya kayak shampoo yang warna pink. Oh my god, so soft. Soft banget. Ya, nih soft. Dia tuh jumbo ya, termasuk jumbo karena dia segede aku. Ya, aku seneng banget. Thank you, mami. Sebenarnya itu uang aku sih. Uang aku. Wanginya kayak shampoo. Aku coba mau squish. Ya, jadi ini cuma review doang ya.